Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 18, kaji 35 kaw na 43 hta na rai nga ai. Shanhte shi hpe tsun dan ma ai gaw, Nazaret mare na Yesu lai sa wa nga ai, ngu tsun dan ma ai. Dai shaloi, jahtau tsun ai gaw, Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la e law, ngu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Yeriku mare na myi kyaw ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na chye lu ga ai. Elizabeth ngu ai shayi sha gaw, Louis hte hkungran ai Hungary mungdan na hkawhkam a kasha rai nga ai. Shi a asak grai naw kaji ai kaw na, gaida da mat ai. Machyi masha ni a matu, shi gap ai tsi rung kaw tsi tsi lajang ya ai. Dai hta grau nna, shi a aten hte n-gun atsam hpe akyu hpyi ai hta sha ten law nga nu ai. Shi gaw Franciscan lay missionary hpung kaw shang nna, ya dai hpung hpe yu makawp maga ai san pra ai jan rai nga ai. Shi hkungran ngut ai hpang, matsan jam jau ai ni hpe jaw lu jaw sha yu lajang ai hpe, shi a prat ap nawng da nu ai. Shi a madu wa mung, shi galaw ai lam ni gaw, teng sha Karai Kasang a mu magam lam re hpe mau na zawn re ai namik kumla ni mu hkrum lu ai majaw, shi hpe galoi mung karum ya nga ai. Dai mauhpa lam gaw, Elizabeth gaw manggang kap ai machyi masha hpe shanhte a yup ku kaw yup hkring sa shangun ai. Shinggan na bai wa ai madu wa Louis gaw pawt mara tam let, nba hpe ka-aw dat ai shaloi, dai machyi ai masha wa gaw wudang ntsa hta Madu Yesu a hkrang galai taw nga ai hpe mu dat nu ai. Shi a matsing buk hta mahkra dang chye ai Karai gaw Louis a wenyi myi hpe hpaw ya sai ngu ka da ai. Louis hpe zawn, anhte a wenyi hpe Madu Karai hpaw ya u ga, anhte a masin salum chyinghka hpe hpaw da nga ga law.